Aquí tenemos el lavador LG. La caja del cliente es que inmediatamente lo enciende y le da a centrifugar. El equipo empieza a batir por los lados. Este es el modelo, el número de parte. Aquí lo tenemos también. Ya tenemos el equipo conectado. Vamos a proceder a mover la perilla. Oye, cariño, déjame mover. Inmediatamente le damos, vemos que empieza a moverse mucho. El abonado tiene los dampers averiados, o sea, los amortiguadores. El equipo bate mucho por los lados. Bueno, el sello está en su posición, pero empieza a batir mucho por los lados. Con ropa, la tenemos actualmente sin ropa y aún así se mueve. Y nos damos cuenta que está averiado.